Hi guys, I hope all of you are doing great. Apni khan jodi Tata la gari khan kinibole plan kuri ase koile, etu video sabi, moi short video para apni khan ke itya Tata la gari khan kunba models khan te offers khan ase, discount khan ase, etu khan moi apni khan ke share kuribo. Ekdam short video hobo de, apni khan full sabi, tetya apni khan karne aro bishi benefit hobo, jodi apni khan Tata la kunba gari khan kinibole plan kuri ase koile. So let's quickly begin. Ami khan saishe koile, Tata te ekdam gari bhal bhal bishi ase, bishi manu para jani ase. Itya moi first te start kuribole mon thaka tu ase Harrier and Safari, ekilog te koi dibo. Etu duita gari diesel engine te pabo, hoilebi yate itya consumer benefit discount tu nai, but apni khan jodi gari exchange kuribole mon ase, apni khan tate purana gari ase, exchange kurina Harrier nohoilebi Safari lobole plan kuri ase koile tu exchange bonus, additional exchange bonus 25,000 pabo de koi kena etu moi Harrier aro Safari laga first te apni khan ke janai di ase. Itya second te saishe koile Tiago. Tiago te consumer discount 10,000 thakibo, sob variant te exchange kurishe koile bonus 15,000 thakibo, sob same thakibo, corporate bonus 5,000 thakibo. To total discount saishe koile maximum offer benefit tu 30,000 thakibo. Alag alag ase, kunba 20,000 bi ase, kunba 30,000 thakibo. But yate Tiago XE, Tiago XM and Tiago XT optional. Etu tinta variant te tu yate consumer discount tu nathakibo de koina etu bi moi apni khan ke janai di ase. Tigor laga saishe koile, Tigor te bi consumer discount tu 10,000 ase. Tiago XE variant te tu consumer discount nathakibo, but exchange 15,000, etu sob variant karne thakibo, exchange bonus 15,000, corporate bonus 5,000 thakibo. To total discount saishe koile tu yate bi 20,000 para loi kena 30,000 tak thakibo. Etu hoi jabo Tigor laga. Itya ahibo Altroz gari te. Altroz te alag alag variant laga alag alag consumer discount thakibo. Altroz laga Race Edition R1, R2, R3 tate highest cash discount thakibo, consumer discount 30,000 la thakibo. Aru baki dusra variant khan te 10,000, 15,000 enika he discount thakibo. After that, Altroz XE tate tu discount tu nathakibo koina etu bi moi apni khan ke janai di ase. But exchange bonus tu sob variant te bi thakibo, which is 15,000, and corporate bonus bi yate 5,000 thakibo. Khali CNG engine te yate corporate bonus tu nathakibo. So total discount saishe koile up to 35,000 thakibo koina etu Altroz laga bi moi apni khan ke janai di ase. Itya ahibo Punch. Punch tu itya tok saishe koile any SUV segment khan logot bi compare kurina saishe koile tu yate ekdam highest selling gari ekta ase etu Punch tu all over India te compare kurishe koile tu ekdam bhal selling ase. To Punch te yate consumer discount saishe koile 15,000 thakibo. But yate Punch Pure, Punch Pure Rhythm te yate consumer discount tu nathakibo, even CNG engine te bi nathakibo. But corporate bonus yate thakibo, which is 3,000 rupees, and exchange tu etu gari te nathakibo koina etu bi moi janai di ase. So total discount saishe koile 15,000 para loi kena 18,000 tak thakibo koina etu Punch laga bi janai di ase. And Punch tu khali CNG aro petrol engine te pabo, hoile bi automatic lage koile tu automatic te bi pai jabo. Etu hoi jabo Punch laga. And itya yate Nexon laga saishe koile, Nexon te bi consumer discount tu ase 15,000 thakibo, 10,000 bi ase, alag alag ase. But yate Nexon laga Smart Plus and Smart Plus S, etu duita variant te consumer discount tu nathakibo de koi kena etu bi moi janai di ase. And even Smart Optional, Smart Plus, Smart Plus Automatic and Smart Plus S. Etu 1.2 liter laga petrol engine hobo aru 1.5 la. Itya moi kuntu koise, etu khan te tu yate corporate discount nathakibo de koina etu bi moi janai di ase. But yate exchange bonus bi thakibo, 10,000 thakibo. Etu sob variant te bi same thakibo and yate corporate bonus nathakibo. So total discount saishe koile 25,000 enika thakibo. 25,000, kunba te 10,000 enika thakibo de koina. Nexon laga discount aru offer benefit ki ase, moi apni khan ke etu bi koi dise. So etu hoi jabo. Etia Tata laga gari khan te, ami khan gari notun kina time te chutu mutu 4, 5,000, 2, 3,000 la discount khan paise, enia hoile bi ami khan karne bishi bhal ase. At least olop tu moikhan save kuribole pare. Etu karne etia jodi apni khan Tata la gari khan kinibole plan kuri ase koile, etu discount tu September moina tok thakibo de koina etu moi janai di ase. Contact number description box te thakibo. After that, apni khan jodi finance para lobole mon ase, loan para lobole mon ase koile bi, Tata Motors Finance bi ase, and even tahan la Bank of Baroda aru dusra bank khan lot bi tahan tie up kurina ase. To finance tu, loan tu ekdum easy para pai jai, apni khan karne eku diktar nohobo koina etu bi moi janai di ase. Sob la contact details, finance la bi moi description box te rakhi dibo. So that's all with the video. Helpful lagise koile do help me to subscribe. Thank you. Let's meet in the next vlog.